Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda berlumpur sepertinya. Lihat, wow, berlumpur hitam sepertinya. Sangat parah lumpurnya. Di sini sudah ada keranjang. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang satu persatu. Mantap. Setelah ini kita bersihkan. Wow, ada roda 4. Mobil ambulans sepertinya. Nice. Wow, ada roda 2. Motor GP sepertinya. Mantul betul. Mantap. Wow, ada yang bersayap. Pesawat terbang sepertinya. Mantul. Yang terakhir, ayo kita cari air bersih. Let's go. Wow, air bersih sudah kita temukan, sangat bersih. Ayo kita mandikan mainan ini. Let's go. Langsung keluar bus sekolah. Wow, mantap ya. Wow, ada lagi. Langsung keluar mobil pengangkut pasir. Mantapnya. Wow, ada lagi. Langsung keluar mobil ambulans. Mantap. Wow, ada roda 4 lagi. Langsung keluar fire truck. Mantap. Wow, ada yang sangat lucu. Langsung keluar mobil Tamiya. Mantapnya. Ada tank baja. Mantul. Langsung keluar truk sampah. Mantap. Wow, ada lagi. Ada mainan teropong. Keren ya. Ada bus tingkat. Wow, ada yang sangat panjang. Apa ya? Langsung keluar pancingan udang. Wih, lucu ya. Wow, ada ekskavator sepertinya. Langsung keluar ekskavator beko. Ada hewan. Ada ayam jantan. Lucu ya. Gokil sih. Motor GP.
Ada kepiting laut. Langsung keluar eskavator roller. Mantap. Ada truk molen. Mantul ya. Ada senjata. Keluarlah senjata N4. Ada kereta api Thomas. Ada hewan laut lagi. Ada kura-kura lucu. There you are. Are you all right? Ada karakter. Green Hole. Mantap. Ada yang bersayap. Pesawat terbang. Ada bus sepertinya. Ada bus tayo. Roda dua lagi. Mini GP. Year with Quartararo and Rins in the factory team. Mantap. Ada karakter lagi. Batman. Penjaga malam. Mantul. Yang terakhir senjata. Langsung keluar tembak-tembakan AK-47. Mantapnya. Ayo kita bawa pulang. Let's go.